Noh, need on siis siia käib muidugi klaas peal, aga need mesilase noh, söögikastid, et see läheb sinna tarru peale. Siin on praegu, nii, seal on tarus, no, et siis nad tulevad siit sisse ja nad siin klaas peal, aga et nad siit välja ei tooks sinna katus alla. Ja siit nad siis käivad siin söömas. Ja siin on et ka jälle väike vahe, et söök läheb siia vahele niiviisi, et siis nad saavad siit kätte, et nad ei läheks siia, ei upuks ära, et nad siin saavad ise kohe välja ronida. On sellised. Noh, siin ka teistmoodi selline, aga noh, sama asi. On see. Ja siis siin on näiteks ütleme raami press, see on niiviisi on. Et see, siia pannakse vaha, kuum vaha sisse ja siia ka need kärje ruudud on peal ja siia on teine pool ja siin need kõrvad on ära murdud nii ja siis see pannakse niiviisi peale ja siis oodatakse kuna ära jahtub ja siis saad see kärje kätte on selline ja see kärje press noh, siin on neid mitut sorti need lõõtsad, suitsu lõõtsad mesilase noh, vaatamise ajal suitsu, et nad sulle endale selga nii palju ei tule, et ees need mesilad uniseks suitsuga ja noh, siin on neid mitut sorti neid küll on selline ja küll on selline ja noh, siin on ka veel teissuguse see otsaga veel. See on meil hästi pika toruga olnud, aga see on natuke ära siin roostetanud. No, siin nad ennem oli too puur, noh, kaevu puur oli ilma varret, aga siin on koos varrega. Ja saad kruviga niiviisi, et saad reguleerida sügavust niiviisi, et kui sügavale juba sul ära puuritud on, ja muu kui paned varre pikkust juurde. Ja saad siis keerad kõik aeg niiviisi. See on pootsaag. No, see ütleme palki veeretada niiviisi, et sellega on hea tõmmata niivisile kongsuga. Või siis noh, lükata, siis saad selle terava otsaga lükata ja selle käib ka pika varre otsa. Jah, too pidi, jah. Igas majas kohustuslik olema ja tulee kahju korral raha ja niiviisi, et jah, tolle jaoks on nad. Noh, siin on veel teine kaas ka ees. Siia käivad näed raamid sisse, siin kärjab käivad mesilaste. Et ei ole metsa minekud puu, sest otsima. Mädan puu, nii ta muidu murdub maha ka. Ja saab juba lihtsama moega mesilased aru. Noh, siin on ka näed hobuse taustal on veel toorikud, kuidas välja tähvitsesud on. Et see ei ole veel päris valmis tehtud, see on poolikult veel. Noh, ja siin on veel poolikult tehtud vankri ratas, nad siin on ka veel keskelt veel välja treimata. Ja siis siin on muidu välimine jagu on ära treitud küll juba. Ja siin ei ole veel raud vitsa peale pantud, aga siin on keskelt veel treimata välja selle auk on veel. Siit treitakse veel keskelt ka auk välja, siia pannakse ka raud rõngad kumbagi otsa. Ja siin on ka neid igasuguse neid mingis detaile ree juurde mõnele või mis riista puule on vajadust olnud no see on siis olnud kelgu jalast või olnud aga see on lihtsalt ise kõveraks neid et siin nagu saad lühema kelgu siit teha juba siit kui maha võtad siit aga ta on lihtsalt pikemalt juppi olnud niiviisi ja siis on selline tehtud noh, siia on siis vankri see on siis vankri tagumise otsa oma olnud ja siia taab alla poole veel et kui rattad lähevad siia taab noh, kasti jaoks on need toed siin ja siia taab kasti peale üles ma ei tea, kui need on siin mis vajalikud asjad aga mis detailid on need see on nagu kahe mehe saab küll, aga see on pikem, et sellega lõigatakse palki pikki pooleks. Siia otsa läheb ka käepide, nagu sealgi on. Käib ja sinna käib pulgad, käivad kummalgi otsa, nad pulgad ka käivad läbi ja
ja siis on, pannakse palk kuhugi kõrgele üles, et üks nõmbab alt ja teine on siis seal üleval pool, niiviisi lõigatakse kõik ka. Lõigatakse nagu nüüd selle ajal raam saajad niiviisi, et sellega lõigatakse samamoodi palki pooleks või nagu lauda või pooleks või nagu kuidas tarvidus on olnud. Ja, no siin on, nüüd on juba, siin on see kaasaegsemalt, mis on juba raamsaajamalt, need on kaasaegne juba. Aga nad, no, aga põhimõte on täpselt sama olnud, mis see on vanaaegselgi. Ja, siin on mingisugune vanaaegne kohver, siit käib lahti. See pulga võtad eest ära ja siis tuleb see lahti lahti tulla. Ta ongi selline kohver, hea lihtne ja kerge kaas kanda. No, siin on ka veel üks lahti, mis samuti kas on kirst väikene olnud veel. Siin on hobuse vedru vanker, siin suurelt, aga siin on muid asju ees ja siin on osa asju ka puudu. Siin on veel hobuse sadul. Nii, see pannakse hobusele selga ja siis ise istutakse liie peale. No siin on veel hobuse ratta, see vankri ratta võtmed veel. No mujal pool ka, mis mutrid on, no selle võiaks on kõik need laasti või ise tehtud mutrid, mis olid nelja kanti, no siin on veel ka teist sorti veel väiksemad. Siin on kõrra lihtsamalt siin, et seal on veel lihtsamalt tehtud. On lihtsalt ainult ühe otsa ja ka ainult tehtud vankri võti. Ahju uksed. Ja võta käi, seal on see mõne kuni veel saa. Oot, siin on üks riistab. Tõda ma ei tea, mida pida. Kas ta on mingi peegid sagalise oma pööda asa? Ei ole. Ma ei käia ka siin ette. No siin on käijal käib selline vänt siia külge. No see on katkimurdune, see siis siin all on veevann. Sinna pannakse vesi sisse ja siis see on nagu vesi käi ja siis siit vändataks tahakse veega ja see käija niimoodi lihvib siis. Näed ja siis teine hoiab niimoodi vikatik ja siis niimoodi. Ja vesi on jookseb siin kogu aeg ja... Ja siis niimoodi teritatakse. See võiks olla selline, asi võiks olla väga vabalt, et see näed kuhjast muidu see heina kätte, et siis sellega nagu lõikad seda heina ja niimoodi lahti ära, et saaks kätte, selle jaoks on selline. Ma ei oska kata nii täpselt ütleda, et enam ei ole nii vana inimene, et teaks. Et selle ajal ei ole... Samrestatud, et kui ei oska parandada, siis rahmütab ja näed ongi. Ma pöin tähin hirra puhtaks paremini, see on näha. Velsta. Saksa aegne kard, jah. 20 liitri. Kard 1941 on laaste arv ka peal. Pust! Aga kogu mess sisse pannakse, tolle jaoks on suurem tünn niiviisi, ta vanasti oli ikka puust, aga siin on praegu meil jahutuse jaoks raua on. Aga kogu mess sisse panti, sinna panti rukki jahu, siis sinna panti kuum vesi peale ja segati ära ta ja jäeti siis seisma nii kaua, kui ta jahtub ära, nii et saab pärmi sisse panna. Panti pärm ka sisse ja segati tooga ära ja siis lasti kuskil nädal, peaaegu nädal aega seisme, kui läheb hästi mõruks ära. Ja siis too panti tünni, sinna tehti tuli alla ja too kaas panti kõvasti kinni, kus kellelgi oli nii, kui tehti pajaga, siis panti tehti rukki jaustik nagu, noh, nagu plasteliini ja siuke tollega mätsiti too äär ümber. No kui pajaga oli tule peal, siis panti see auk oli seal kaane sees. Ja seal panti luud sisse koos varrega.
ja nii kaua kui keema läks, nii kaua pidi teda segama. Ja siis kui keema ära läks, tõmmati varst ära ja panti samamoodi punniga kinni auk. Ja siis seal tuli toru välja ja siis tulebki siia jahutas. Ja siin on külm vesi sees ja siit alt siis tuleb välja ja siit tuleb siis jook välja. Et ta on nii visi. No siin muidugi jah, see oli suuremat sorti. Aga mitu korda sa puskarid läbi? Aga no, vilja oma peab kaks korda ikka läbi ajama. Esimese korraga ta tuleb ikka hägune ja lahja. Ja siis teise korraga saad see puhta... See sama, mis see tunnud see... Ja tolle paad siis uuesti sinna... Ei, alguses paad sinna sama katlasse, kus mess oli sees. Ja siis tolle samamoodi läbi torude. Uuesti. Ja to puskari oli, mis algul tuleb no to maansis. To nagu jah nagu rohuks rohkem niivisi ja ei no toda ja määrimiseks et ta iga ja ta määrimise rohi noh siin on siis no muti lõksud või väike looma lõksud et see käivad küsi niivisi lahti ja siis siit läheb sööt peale tule keelki Ja siis kui, no mingis pulk on, et ma näiteks, et siis kuidas loom vahele jääb, et no rahul näed rahul, et näed kui ta läheb siia siin seda sööta sööma ja näed kui seda liigutab, nii ongi vahel, näed enam välja ei tule. No siis siin on muti jaoks, no sama süsteemiga ja siia läheb sööt peale, nii pidi parem võtta. Niivisi ja siia läheb lõksu taha kinni ja mutt nii kui sealt tuleb, see pannakse niivisi mutti auku tuleb ja hakkab sööki sööma ja siis liigutab ära ja jääb siia vahele selline no aga muidugi selle lõksuga püüaks see tuhkruga kinni nagu siin on no siin on neid suuremaid selle raudu aga samamoodi käivad ja see on kahepoolsed tugevamad oled, noh, oleks ja siis siin on vastiline suurem noh, siin on roti lõksud nüüd siin käib veduga see see üles see on nagu oma tehtud või? Noh, ja siis siin on lapats on puudu, söögi lapats on puudu noh, see ongi see on nüüdisi see on väga pidiselt see ei jää siia taada hästi kinni või, jääb kohe noh Ja selle külge pannakse, siin on pannud, et traadi külge sööt. Ja kui rott paneb kogu lõksuga midagi. Ja siis pääseb ära, et näed, saab niimoodi kinni. Siin on, et teistmoodi plekiselt tehtud. Ja see on sama süsteemiga läheb selle külge pärast siia kinni. No, siis siin on tehtud väikene puur. See ei tööta, aga muidugi see käib siia üles. Sööt on siin